la pen India sarkar ang bong lamdon ka chetok MOS la 2021 chetok lo hala bang so ka chetok long ni tum dakar biang long rada tum anta me hala risim kang tang ki ora song tum hamphang song long nga chepa ok dun bang ke jok ta kroi krip bang ave ke hala ke jok ta welcome jok ta kroi lo deng ta mil hala ke pu oi phir sita hala bang so lamdon long hala close 2.3 matela seat cap ke la ke kapre asutum hanta la ke ingpuang open seats pa put taxi che song lo la sit dake democratic a det pot bang joga bang puta ke kroi kria a put thak bang ke aning kang samse alam theke ka chepak langji aja kong do dake the right to show dissent sita me dak bang ke itum kar biang long sorta me che song lo la soka che song lo bang ke sarkar atum bang ke nona bang ke kroi kri ajung tung te kupi posi kroi kri lo la ke kroi kri put thak chingki ching vai si pangsam nang ji puke matha the hala ke kroi kri ase masi arjung tung te la po an sida ke sarkar tum demokrasi po ani ang thina masi ave pin khangja la po an lo an ke case pichok lo kache songa bang photum han case pichok lo case lo ngopi lo kapa bona bang ke e sarkar akhi kape heno public property mate government property kape heno bo hala ba so tayar ke lage sarkar leke nam kali det la so tayar ke lage gomat ne bang phusi ame thang hempen ki ban se kai ke lage joga akhi te pehno ne ke kupi poro la po an ke ki phlung waret la po an kin ne ba case ba bon waret ken te lake kumat ne phan tong pa siksa waret ma kumat ne phan tong dak ki tum dam oi da ma kumat ne phan tong pa chilot ma kopi logi bi ke thangda vive kente lasi daka binong bangke sarkar tum aning hanga ling claim po hala daka bangke jokta aning kang samse alam bangke cepak lang dun det nang po kadok beta ing samri ari chekok hera keng chekok he kroi dun lab nang po la po an si sarkar tum ka matha mati lasi la puson aning yang thin bangke la ke kar biang long rat ke kroi krit det nang ji sarkar tum claim lo hala ke claim long kupi ma ke chok che akeng kam tinta ilitum ke jongdun ji aja kong do a right do positum jongdun bom nang poloke sang nang nelo ilitum hala so MOS 2021 a futhak kache don dun de kache paklang kache song bena jok dak di fu thana long case pa bon choklo la bang so case bang ke 294/2021 la so case pa bon chokla sila so case do kok posi Guwahati High Court long anticipatory bail upon hadak tuning ridam lo la pen high court api ing sai ka dok we masin nona bangke interim bail si nang pilo la si pini pen bangke ni tum kar biang long dak nang chile lo kachi patu dam nang ahir ing tang rak lo non ke nang chile lo posin nona bangke puthot kar biang long arat pen chingki ching vai si puthot la sarkar tum ke chok chekile le long ilitum ke jong dunji kache song dunji phan ke puthot jakong che pharang dun poposini tum hen pen puthot nang che sun thulo nali tuman bang ko anamen lo lam hoy ke pige bang pli dake alit songrong phar dolo roton te rang dolo angtong ti dolo lapen avinas ronghang lapen others puta ke tok ta do tame amen sung se la pon bangke avinas ronghang afu thaka bangke ni tum alangli jail jang choklo dak ne ponche lo alangli aphan ke la si halangli non ala kapreka ukil phan se alangli ka chiki ni tum ka chiki ukil kapreka masi non ni tum non si hong nang chon lang mati di non si tarli dunang kok poko puson si abel ka che khang cheng mala ni tum lang dunang kok pola ke non mat than dak tek the lo lam hoy ki pi bang fu bang te dak officer masi case ki pi he po voi phit ta ni tum ka chini teng pulo tang to lage team kar biang long to ma ki chut so a join pen se la pu an nang ki reng ka tar liver lo pu pe la pu son ke do bom lo ke aprang da case avila pu son ke thang public property pe ne thang pe ni pin bang phan pasi sak si pin ke case ke ave ta si la ke team kar biang long tum kar biang long sor asi ke berje phan si la so case ke pa bon lo itum ka chini teng ke tang lo bel long lok pe non kar biang long nang chi sun lo kasi non nang kachi suna bang puthot da kar biang long arat along puthot nang kachi to dun thuji la pen la bang so ilitum ke kroi kre puthak sarkar aphan ke jongdun ji puthak itum aprang an so ke pon thuji phan bang ke chi sik che dang etlo la bang ke ko ka phisil tum punot puthot ilitum pini kar biang long nang che iglo ilum ke dam tang la bang so song throk tum risim kang tang tum la bang so lamdon ka che tok ilitum ke lamdon ka che tok tum kroi kre budun de ke alang tum welcome kar biang long mar kaching thuro mo benching lo kapre special package wano kapre kaching thuro kapre ke wan do piglon tum ning samlo lapan aningkan alang tumi ingnam jo do ben kar bi ke long ri long pat pa klarji phan ka pang tangji pang chuji phan bolang litum wanglon tum da welcome dak tum thangna ning so dun bestame labang so close 2.3 apartment litum kache songa joini kache songo joni la pen karbie khei phan isi kahindo dak po isla bang soang thek chini lor thek lor pen itum kache songo jok ilitum phan komane mundi da pranar mundi da thek suse komane na pa thilo da thek suse ilitum ajo anar lo ilitum nang ki phlung nang pa do session na pa thak session ilitum asitti na police station asitti na outpost ong tum ilitum photo ilitum gari number ilitum phone number nang circulate
lapuson tum che theklong lo lasi labangai kaprek thang na takali laki nilitum phan ke non nilitum kupima ka che paklang nilitum kupima kache song kupima tum kache song ang tong apaklang lake nilitum song ko raplia tum ba komane muka tum kache song hala so ang tong kali labangai rat asyang tong se tum ke acha tailong si rat tailong ke bang rata siang tong Karbiang long rata khai tum kopi sia ning ke hang hema hala bang so ning ke hang si tum Karbiang long sang kur pir the tum apa cethang pulo tang te nili tum bhana muka ban komane lit song rong phar komane ang tong tika thar komane kapre tum roton tia ke roton terang ke hai tum han kapre kes nangi pila ke akapre kali labang ke rat ase ang tong phan ke ber thipji ke dong thipji sarkar tum da Karbiang long rat tum kupima an ke chekroi kria ning ke hang he don ta ke dong thip ke ber thip ase ka pa deji phansi ka bor i lasi labang solong bang nili tum hana kes nangi pike la kapre thang ka kai lakil tum nang pa do joy di lapen rata siang tong ke ber thip ji ka bor i thake lapen labang ke hok de tum kes nangi pike la ke Ladakh da Difu police station ino police masi kipi ino da police kipi lasita me hala bangke jasemela ke tim Karbiang long tum ke toy tim Karbiang long ki chutso pusini tum mat hapon lasinon ke bang jilangar ni long bangta ilitum kes nang pichok pena pitum bel long pensi tum chewang lo lasila bang solong bangke tum la ning koi bak dokok tum Karbiang long tum kaprek ke kache songa mu tum paklang long le det rat phan ke japon thek la kaprek thang la tum ning chipa binang le ilitum ta sab kachiri donang kok hala sojan si tum pini puthot interim itum la so belong lok pena pitum nang de nang litang lo lasi ke claim ke dami amo ko pima Karbi ke ban kasik sak ke do kok long ma close 2.3 det kali asi tin ken kam tin long tai tum che song peti rat do an Karbi long rat pa don thurpak pen ka che song ne porna litang do lasi kadok kawe tum der Karbi long rat do an do pera tum anta labang solong ba no tin RDN pen non puthot kala bang so ka che song ang kung long bang isi atumon bang japon po sin tum ning che thelo 24+ song kapamang hu chot ke lake itum rata phan kapamang hu polam ke itum kupima ke thek dak siga chini lake nili tum song ko ra pli det bugali nili tum pinier ni song ko ra pli tumai hinben protest lo che song lo democratic country aposi tum ke konana rata tuman aning ke hang helong ki tum rata siang tong itum paklang nang koklo pulo tang te hala so ka che song itum song ko ra pli tum det le ka che song kali Karbiang long atok ano lo ka che Karbiang long ke phidalam lo ha silong ke do karbi tumana protest akapreka long re tumana protest ha Mizoram Meghalaya tumana bang protest pulo tang te ilitum dak song ko ra pli tum kapamang huji polat adaka lam bang ve lapen song ko ra pli tum ke da ke bang jilangan di pena ke dam tangan di penta itum council long aron ka selam nang ji pu ben situm jang se song bom loke aron selam nang ji paragraph 2 sub paragraph 7 selam nang ji pat chu nang ji pu situm case apilo nang che song lo tala dak tim Karbiang long tum article 163 do kok pu se alang koi bom samela bang so article 163 ke alang litum council of ministers man advice ki pike tum representative bang TMLA chotoi lo ke litum council long ke non ke tim Karbiang long hala so ilitum CM ke hai tulilam long hang ke hai ke alang like non ke sexual areas guardian pulo pata alang li people on alang political pressure pi exceeded ke jong si thek thelo politically pressure pi thek the tim Karbiang long CM bencheng lok la MLA bang thi benchong alang li tum jong se political pressure jong se pi thek the pun alang ar pu men sun tu ko alang tum do de danoi ke claim theke tum dolang ke jong se alang li tum thek thelo la pen claim un elo pulo sun tu goi la ke bang kap kapre ke claim jilang aning hang tum dolang la bang so 2.3 close 2.3 bang ke la so dat semet pet bang ke la bang so close 2.3 apu thak bang ke nili tum song throk tum han jong thip putan li tum la bang tai tum puing tung te ladak bang ke la so close 2.3 ke jok pon thot la bang so close 2.3 ke ban det bang ke hala solong bang ladak bang ke tim Karbiang long tum ki chut so bang the dung himonto si lapen ket ke open nangi pu CM hang ki pu kalang lapen CM ke hai mata ame thang si taralang solong labang so taralang so kali ho farmer growth center long ge tuliram long hang ke hai mase ame thang mas ning je labang so seat cap reservation pinang ji pu bang ke open to all pinang ji pu ke lake himonto Biswa Sharma ke hai si ke jong thip po joini si alang li paklang pulo tang de laga the pilam ke lage tim Karbiang long dum ke toy to joini si labang so open to all 10 si ki binai pu close 2.3 ke kewan lage aprek thang na kamang hunang je lam ave song lapen song throk to mane ke koi nenge thai ave lapen ke wang ji lang ni song throk tum kona na ke me ke chok long el tum ar jap dunji si tame ili tum 2.3 close long la dak mai tum chekroi net khega lapen la dak bange tum ili tum dat kali Karbiang long rat do an la dak bange tum chekroi net the acha ke dam ang ke kap implement me de je phan an su se ke khang thip je phan si tum rat det bang itum thurnang po lapen la bang so bang tum si implemented khangjang pulo tang te itum Karbi khai tum ke non ke do bom ake hai tuliram long hang ke ai CM ta Karbiang bong CM bang ke chopa du silo ma pu si tum ma thapon nang kok po ate ke bang jilang jong se la so open to all bang jong se close 2.3 jong se implemented khangjang pulo tang te Karbiang long mate Karbi tum Karbi khai phane la ke me senang the kali lapen Karbi ban thet kali north east long inglong so tum do an phan sa mela bang ke me senang the kali